aldeilis stórfréttir inn í Njarðvíkunum í kvöld. Þeir eru konum með ágætis aðstoða þjálfara. Já, þetta náttúrulega mikill fengur fyrir klúbbin að fá Teit aftur. Hann sagði náttúrulega að klúbnum ótrúleg, eins og allir þekkja. Spilaði að ég held í 18 ár sem leikmaður, efstu deild fyrir Njarðvík. Og allir þekkja hans sögu náttúrulega bara sem manns í íslensku körfubolta, bæði sem leikmaður og þjálfari. Búin að sanna sig gríðarlega sem þjálfari á umliðnum árum. Hann vildi taka svona skref tilbaka og hvíla sig kannski á mesta atvinnu. Ég skil það, en það búin að vera í þessu í að vel á þriðja áratug. Þannig að hann vildi taka sig svona minna hlutverk þetta árið. En ég held að það muni reynast Njarðvíkingum hans í drjúgt, þetta hlutverk sem að fær. Og þetta náttúrulega alveg stórkostlegt fyrir þessa ungu leikmenn sem við höfum, sem eru margir hverjum í ungir, að fá þessi tvö nöfn á bekkin, Friðrik Grúnason og Teit Ölluson. Þetta eru menn sem að munu gera góða leikmenn betri og á nefa við skulum segja, ég hef bara koma liðin á hærri stall markmið nýra stjórnar er að Njarðvík fara aftur á kunnulega slóðir við viljum fá fleiri fánu upp á vegginn í Lónagrifinni og koma þessum klúbb okkar sem að á einstaka sögu í íslensku körfubolta á þær slóðir sem við þekkjum þannig að þetta eru stórkostlega frétti fyrir okkur að fá þetta aftur um borð Hvað að gerast inn í Njarðvíkunum? Þú ert komin í formasætið, Friðrik Ingi á bekkin, Teitur á bekkin, Kristinn Einarsson og Hreiðar Hreiðarsson, legend sem það í Njarðvík eru komnir í stjórnina. Er eitthvað verið að kasta tilbaka til fortíðar? Já, náttúrulega, þessum rödd sem þú nefnir og margir aðrir til, Jói Krispjós er þarna líka, fleiri til, Friðrik Ragnarsson, Páll Kristinsson, þeir verða áfram í meistaraflokksráði. Þetta eru allt leikmenn sem að hafa hampað mörgum titlum og unnið mikið saman í gegnum ári og þekkja það að vinna og ég maður það sjálfur sem leikmaður hér áður að þegar maður mætti á æfingar með Njarðvík þá var hópurum mjög stór og mikill það voru margir upplifið leikmenn æfingarna voru erfiðar en leikirnir og við viljum færa þá stemningu aftur inn í Íþróttahúsi þar sem að leikmenn kom inn og það er keftum mínútur það er samkeppni liðinu tekist á En svo þegar enn á völlinu komið í grænan búning á móti öðru liði að þá erum samhelda sveita að ræða sem að nær langt. Og með þessa reynslu bolta í kringum starfir, eins og þú nefndir áðan, þá hef ég þá tilfinningu að það muni smitast yfir í unga leikmenn. Nú hugsalega mun það hafa þau áhrif að ungir, efnilegir menn, já, sumir Njarðvíkingar sem spila með öðrum liðum í dag, hafi áhuga að koma aftur. Umhverfið sterkt og gott og vitandi að þeir geta orðið betri leikmenn í góðum klúb. Ef við tökum eina loka spurningu, komum við til með að sjá jafnvel leik milli stjórnar og liðsins? Já, þetta nú hans góð hugmynd og þetta eitthvað sem við þurfum að ræða baktera með einn en við svona segja kannski með svona örlítlum undurbúningi og örlítlum aðhaldi að þá gæti þetta voru raunin.